Je natanguye kuja muri studio bwa mbere muri 2014 kwa Kesi. Uno musi turi muri 2024 nta zina mfise. Cyo gituma yagateka iri ngaha kugira ngo tuyivugireko hama abo bishobora badufashe. Vyuri ntare ziri muri wewe reka ubwoba biri simple. Don't be lazy, vyose ni easy. Chakira umugisha. Chakira. Simbizi ari mu bantu nifuza ko baba manager. Ariyo abantu ngaha mu Burundi babaye nk'aba manager banje. No shima. Nje ndaguze nawe. Era bariyo Simbizi. Yes, bakunzi ba Yagatech TV, reka ndabaha ikaze, ndabashimira mwebwe mwese mukomeje kudukurikira, waba uri hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, waba uri muri diaspora, ndakubwire ngo big up sana. Aho dukurikira uri. Je ndakunda kuvuga iyo ntango igana, muze mutubwira ahantu muherereye kugira ngo tumenye abakunzi bacu hano mudukurikira muri, kuko je birandyohera. Uri mu gihugu cyacu cy'u Burundi muri Edeni yacu, Edeni yanje, Edeni yawe, utubwire intara uherereyemwo, waba uri muri diaspora, ukaba uri muri Hollande, ukaba uri muri Belgique, ukaba uri muri Amerika, utubwire ati jewe ndi muri aka karere. Iyo ndi ngaha ndakubwira ngo don't give up. Nta mpamvu yo kubireka ivyo watanguye. None umuntu atabihebana umuntu yabitanguye. Ushobora kuba watanguye akazi mu nyuma ugasanga kameze nabi, ibintu biko biracangiranye, ariko nta mpamvu yo kubireka kuko igihe ubihevye abandi barafatirana. Kacha bitangura. Ni lazima ugire subscribe kuri Yagatech TV. Wamaze kumbona inyuma ya kamera nako wamaze kunyumva ijwe bari mignone ariko ari kumwe n'umu invité. Umu invité wanje no musari special, so special. Inyuma ya kamera habari kagaga. Basigaye bamuvuga muri commentaire nkumva nubwo nkavuga ati what? Umukameraman wanje man. N'umustar, umunsi mwenza gukoresha ikiganiro man. Reka nakira umutumira wanje ikaze cyane. Merci beaucoup. Umeze neza? Umeze neza sana. Urazi ko iyo nani yawe, iyo introduction yawe ihuye n'indirimbo yanje. Don't give up, ntucike intege gushobora kuba uri kurakora kananirwa. Ihuye n'indirimbo yanje yitwa Easy. Mperuka gushira hanze. Uzi ko abantu basigaye bazakagaga umviritse. Uzi ko abantu bose basigaye banyita ngo don't give up. Nakagaga anyandike message ntakuramo kanu ka don't give up. Easy. Byose biri easy. Nta mpamvu yo gucika intege biri. Vraiment biri easy vraiment. Mu rukundo biri easy tukabigira zero bijya bigoye. Boy kaze cyane. Merci beaucoup. Umeze neza. Meze fresh. Merci. Wambaye ikirato, ico kirato kingabira. Iki kirato mani caranzimye. Uriko atera amatsiko abantu ariko barambona we. Bariko barakumva. Bariko baranyumva batariko barambona. Kagagaraza ku gikamera basi azogishiremo conyene. Kagaguze kugifata conyene. Idondora abakunzi bacu. Okay, ni dondore nitwa Bat Mix Easy. Amazina y'ubu artiste, hama amazina abavyeyi bampaye ni Arthur Batwenga. Nkabasanzwe ndumuririmbyi wo ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ibirenze ngaho ndafise imiziki myinshi rero ibikurikira nishura kuvyumba jiji. Mane hari abantu baririmba ukabona nafise nisoza kuririmba cyane ntibibabereye ngabo birakubereye. Oya reka kumbesha uko niko mutubesha ngo urafuta usa neza. Merci beaucoup. Imbere uko abandi bose bakwemera reka ndakubwira mbanza kwiyemera n'igihe cyose uzokumva appreciation ivuye ku muntu uzokumva ati merci beaucoup. Je navuze merci beaucoup uca wibwira mu mutima ati narinda bizi merci beaucoup. Nkunda kuganira n'abartiste. Umwaka wazo kambere kamatsiko nama ntangura kubabaza why kuririmba kuko abartiste bakora bitandukanye. Hari abacapa, hari abajisha, hari abaririmbyi. Why uri kuririmba? Urukundo uririmba urukundo gusa. Sikuvuga ngo ndirimba urukundo gusa. Bikunda. Nukubikunda. Ni ibintu byo kuvukira umwana canke n'ibintu kuva nkiri umwana cyane. Vyatanguye kera nkiri umwana tubona abantu kuri televiziyo cyane byose vyahereye kuri RTNB.
RTNB niho vyahereye harya tuzi Lolilo na Fizo ba Big Fizo kabisa ba legends urumva mu nyuma haraza abandi banyaspira ba Baudensi na Den Dogo yeah mu nyuma muri rap haraza ba 90 Freezy Simbizi abo bose nababona kuri RTNB mu nyuma rero ndatangura kwandika imiziki wanje ariko hariho umuririmbyi umwe yatumye ntangura kwandika yiwanje yarakoze indirimbo aranyemeza ndavuga ati ubu rero nanje sinzi iyo ibisigo vyavuye vyo kwandika indirimbo oya ni inspiration yari yitwa Bowden Sinaden Bowden uwo muntu uzomuhakana hama uwundi abandi ba artiste nakunda gukurikirana cyane bari baririmbyi babiri bakunda kuririmbana nakunda kura nakunda kuraba yari Lil Wayne hamwe na T-Pain abo bose twarabaraba muri artiste son oeuvre muri RTNB nyene nkumva ndaryohewe sana kumvura bakunze ariko ababahi iwacu nabo baranyinfluenceje cyane iyo umuntu atanguye kuririmba akenshi ishobora kuba ari talent ukavuga ati wavuze ko ari urukundo muga hari ababizamo kuko bashaka kuba star abandi kaza kuko ashaka ko nyene kugira bikunda bya vrai shaka bizamo gukora akazi ba muri iyo migwi itatu mu mugwa uvuze bashaka kuba abastar ari ushaka umustar no kubikunda mugabo wafite wabize kubikunda bikunda ndavyumva mugabo guruka ikintu kandi ukigikunda umuntu wamubonyemo ikintu ushobora kubikunda ko wabibonyemo amafaranga ushobora kuba wibikunze kuko usanga wabonye baririmbye barabastar abantu bose babashuhira bode narenganye big up san ugasanga rose aramuzi we ni yahemvo reka ndakubwira ikintu kimwe urukundo rwa nyako urabura ico ukundira umuntu canke ikintu sinzi ko ufise umukunzi ariko uramufise ndashobora kukubaza ati umukundira iki hari igihe uvuga ati ndakunda ingene asa ndakunda ingene atambuka aho bufise ikintu kiri presi ku buryo ca kintu kivuyeho ucumengo aragushishe hari igindi gihe uvuga ati none umukundira iki franchement simbona ikintu ndamukundira numva ndamukunda muri jewe hari ugo rukundo rero jewe ni kuvuga hari urukundo rw'umuziki hama après uko nagenda c'ubwenge nagenda abona terega nani bino bintu birashobora kuba ikintu gikomeye apana kubikunda gusa ahubwo nkabikunda byongera biba n'akazi ubu rero ndiko nja muri we y'akazi hari ikintu abaririmbyi benshi bakunda guta mu nzira kuko arakazi dimo wavuze ugakunda c'est vrai uravumiriye indirimbo yawe wavuze mu ndirimbo yawe ni don't give up donc mu ndirimbo yawe easy mu ndirimbo yawe easy harimo don't give up mugabo ugasanga umuririmbyi kugira ngo akore bamaze kubona uteye umurima dizo nk'ibirayi baravuga ati ndabihaye amezi 5 bizego afite amezi 5 ibirayi byanje bizoba vyeze ugasanga muri iyo 5 mois kuri 3 mois imvura iraje bya birayi byose mu mazi ngo bufu hasigaye umurima ugaragara ugasanga umuntu arabihevye eske wowe uko waje ubifata nk'akazi ubona gahemba canke ni vya bintu vyo kuvuga ati jewe ko ndabikunda utacari ko ndakora anatanda yuko umuziki wanje bishumye bon ikintu mvuga iyo example tanze niyo yo gutera ikintu uno munsi nimba ibirayo ushobora kubitera bikayera kuri 5 mois wibuke ko hari ibindi bitegwa utera bikama nko ku myaka 3 canke n'imyaka 5 na 10 mugabo bijya vyera kuri 5 mois ntibikomeye tubivuga uko ntibikomeye hama biriya vyera ku myaka myinshi birakomeye n'ikintu de valeur jewe nivyo natanguye kuja muri we y'akazi sikuvuga ngo ndamaze kuronka amahera sikuvuga iki ahubwo natanguye kuja mu nzira yo kuyarondera biciye muri wa muziki nkunda hama kuba wokwera cyangwa utawokwera bishobora kunyerera ejo nivyanyerera ejo sava nivyanyerera inyuma y'imyaka 10 naone sava gusa ico nishimira gusumba ibindi nuko uko ibintu biteba niko biba biriko biribika kugira biza ari vyiza kandi niko biba biriko biragira mwene vyo
biramuha ubukomezi ego je natanguye kuja muri studio bwa mbere muri 2014 kwa kesi uno musi turi muri 2024 nta zina mfise mugabo ça fait 10 ans ni 10 ans ugiye muri studio ego bya mbere urumva biragucya muri yo 10 ans hari igihe mpora niyumvira ati none kubera iki 10 ans zose nkaca nibuka ibintu nagiye ndacamwo bikomeye nkaca nibuka utuntu nagiye ndiga uno munsi inzi maybe naho nari kuba mfise ayo masikuse ntari kuba nzi ego urumva bigaca bimpa courage ahubwo ego hariyo Sadbi yararirimbye indirimbo yitwa birateba nari numva umengo ni indirimbo yanjye kandi hariho abantu bakuremera none wowe ivyo bintu bihebe kuva aho wakoreye nta kintu ubiravamo nta mazina ntaki me mugaje ntaco bingira nico gituma mvuga ati n'urukundo ego ni kuvuga ko rero ndakwishuye mu majambo make uri kurakora uriho ikiringo n'ivyo ariko ico kiringo iyo bishitse nti vya bindi wiha ntibibe c'est pas la fête du monde ntuco ubiheba ahubwo urabandanya ntuzi ryari bizokunda kandi kiriya gihe bizokunda bifise impamvu ego abaririmbyi akenshi iyo abantu batari muri management akenshi umengo biragoye ko batera imbere donc ariko akora ku giti ciwe biragora ariko navyo ndakwibutse ko bibagira abantu bakomeye bibagira abantu bakomeye je comprends nanje ikibazo niko ndibaza est-ce que kutaja muri management ni choix yawe canke nuko utarara kuko ari umuntu ashobora kuraba ikiganiro c'est un exemple ugasanga ni nk'umuntu ari muri Amerika ari muri Belgique kuko uraza kutugirira akapera y'indirimbo yawe nta kibazo akavuga ati uyu mutipe vraiment afite impano kandi amushikura akavuga ati abashaka nko kubera umanager bati je umuntu aho manager ndamusupportinge kugira ngo bigizaho byotera imbere tugire ico dusarurire hamwe ubona no kutaja muri management ni choix yawe canke ni utaronka uwo manager si choix yanje oya nta muntu yifuza nta muntu yo reka kwifuza ubufasha ubwo ari bwo bwose uko buje kose si choix yanje ni kubera ko ngira ngo batarambona ati uyu muntu reka tumufate nico gituma yagatekira ngaha kugira ngo tuyivugire ko hama abo bishobora badufashe guproduza imiziki yacu do qualité hama no muri binabiriya kugira ngo dushobore gukora tumeze neza abantu benshi batinya gukorana n'abantu kuko bavuga ati bamaze kubaka amazina baratwihinduka iki ugasanga barihakanye n'ivyo twabafashije ese wowe umutima muri wewe ntawe urimwo uvuga ati oya jewe urahoko neza ubona mfise umutima wagutegera cyangwa mbe umuntu mwiza tu tumaranye iminota mike uvyibuke ariko ndabona tu ega hari abantu umuntu akivuga je ni bon mbega ni gute kuba ukukihakana n'umuvyeyi ho n'umuvumo no ku Mana nta naho ushobora gushika ahubwo urarekonesa ukavuga ati uyu muntu hari ikintu tu amaze kuri jewe nakubwiye aba artiste bose natanguye ndabirako ko kinavuze Bawden no munsi ntawo hari nari kumuvuga ariko camvuga ati aho mavura mvugira umuntu atagihari abantu bavuga iki mugabo nuko hari ikintu amaze kuri jewe kandi n'ubu ndabivuge abantu bose narabiye ko Lolilo Big Fizo Bawden Simbizi ba 90 band bafise ikintu kinini yabamaze kuri jewe kuri wewe je Simbizi ndashaka akantu nzokamuha kakara ko Simbizi umuntu supporting abanyamuziki iyo mwitwaye ko buke bien sûr iyo uri umukireye akamuga sinzi ko muraganira oya nta narimwe Simbizi umuntu twaba turi kumwe kenshi imisi yose presque imisi yose okay uzokamwe nta kibazo kandi abo bantu bose ndabashaka kuri jewe maybe n'abatagihari ndabashaka kuko bafise histoire bavuze kuri jewe bafise ico bavuze kuri jewe ego ariko tutaranateba hari umashaka kumva iryo jwi ryawe easy ariko yaryumvise
man je kuririmba natandukanye n'ibyo tuvuga oya je ni nkiri nyene burya je byo gutangaza ngiye muri studio nkabahijwe ukavuga erega ubishobora nta numwe ayoboye kuririmba umuntu wese yosora indirimbo kagagusora indirimbo ukuri nakagaga yoririmba reka tubahe acapella easy gonna be your star easy gonna be your star easy gonna be your star we easy we haguruka we fatayo we bizoba okay urakomeye ntucike intege uzoshika kure bizoba okay vyuri nare ziri muri wewe reka ubwoba biri simple don't be lazy vyose ni easy vyuri nare ziri muri wewe reka ubwoba biri simple don't be lazy vyose ni easy chakira umugisha chakira iyo ndirimbo kumenga irimwo amajambo niyo ndirimbo watanguriye ko genre ndusho kuri ndirimbo byose ni easy biri easy byose indirimbo natanguriye ko apana je natanguye gufata carrière hariyo byinshi ntababwiye muri carrière yanje ego mugabo natanguye ku ndirimbo yitwa Mona professionnellement ego ndiko ndavuga professionnellement muri carrière solo kubera ndababwiye ivyanje urumva imyaka 10 ni myinshi nakoze byinshi mugabo nishaka kumva ukayide kuko urumva mvuze indirimbo wahereye ko ahubwo iyo mbaza ati inspiration wayikuye he yo kuririmba inspiration wayikuye ku bandi ya easy ego kubera sino kugira ngo nahereye kuri professionnellement ndashobora kuyikubwira indirimbo yitwa Mona urumva mugabo umbajije rero inspiration cyangwa ndayibajije oya donc inspiration yo kuri iyo ndirimbo ya kuko nashaka avant yuko dushikira easy ari indirimbo nyinshi wararirimbye yego zirahari ego gasanga ni nyinshi imbere ko dushikira inspiration ya easy kuko ari indirimbo irimo amajambo wumva ko mengo ni nka birate bariko bigashika mengo ni like ya birate bariko bigashika oya reka of course yes nikihe kintu genre cyakwinspiye kumva wogira iyo ndirimbo en fait inspiration yayo yavuye mu kiyo hajya wiraba mu kiyo rero je muhiri wanje ndafite ikiyo kiri gutya juste nsohotse ku muryango nsohokera ku kiyo ninjiye kandi mu nzu ninjirira mu kiyo nari ngiye guhangayika bisanzwe nyene kujya tugenda mu buzima bwa misi yose hama ndagicako cakiyo ndiraba ndavuga ati fo kuno mushi nisigira ka message nawe no ngende ndiraba mu kiyo ndavuga easy biri easy ugiye kurondera uno musi uze kurondera uronka uze guhura n'umugisha ikintu cyose uze gukora kicemwo ndakwifurije amahirwe nyene mbwira urya muntu mbona muki hamaze ca ndigira tu kurondera mugana agiye ndiyumvira ngarutse kandi ndasubira ndi ubutumwa vyagenze gute ndiha raporo zenyene hama haranzamwo iciyumviro cyo gukora indirimbo ndagenda muri studio kwa Masterland hakorayo producer yitwa FIG hitmaker tuca turakora instrumental arakora instrumental fisi igicapo c'indirimbo akora instrumental ndiko ndandika hama indirimbo irasohoka gutyo niho havuye inspiration umuntu yumvise uririmbye indirimbo ngo easy umaze imyaka 10 muri carrière aravuga ati none uyu mutipe kubera iki atakumenyekana ataki indirimbo zitari nziza ni wowe baza ko hari iki ugerageje kubiraba kuko umuntu wese yari ukivi aravuga ati kubera ko ntimbuye ibiraya kumwe ko turavuga birashobora kudatwarwa n'uruzi umwonga ariko bikera wagera kuja kubisoroma ugasanga ni duto canke tuvyara ari ibintu sinzi ngene bavyita abantu babaremye je kora ko papa wanje ari umuntu akunda ibintu vy'uburimyi niyo nkunda kuvyumvirako ushobora ugasanga akunda ni imbuto mbi yateye kiba gifise sauce nyene umurima ni bavuga ati iki kintu cagenze gute wewe baza ko ari kubera iki mu gihe hari abaririmba umwaka umwe akaba baramenyekanye imyaka 2 wewe baza ko ari iki abantu twese ntitunganya amachance abantu twese ntitunganya
support abantu twese ntitunganya gute navuga gute ntitunganya ubuzima condition de vie hama rero ivyo bintu jewe nibaza ko bikwega kwegana uko kose hari igihe usanga milieu urimo itakorohereza hari igihe usanga ata support ufise hari igihe nisirago nyinshi umuntu agenda camo cyane kugira ngo umubone ashobora kuza akamenyekana mu mwaka umwe akaririmba umwaka umwe akabaramenyekanye cyangwa agakora indirimbo imwe akabaramenyekanye kandi ugasanga ahereje kuri iyo nyene mu kumenyeka hashobora kuzunda akakubita imyaka myinshi ariko akaba ijya myaka myinshi akaba yariko yubaka fondation ikomeye ku buryo niyaramuka aronsa amahirwe bizomufasha guhagarara kigabo narumvise témoignage y'abaririmbyi benshi bakoze aba bose tubona ba Chris Brown ngo bamenyekanye bamaze gusora imiziki myinshi inyuma y'imyaka myinshi bagerageza vyanka mugabo hama bakamenyekana ba Akon ni benshi bigakunda rero jewe nibaza ko ikintu novuga muri iyo myaka 10 yose ni hariho kubura support hariho kubura abantu bagushigikira muri ibi canke biriya wigwana ko wenyene ata undi muntu agufasha nta timu uri wenyene ntaki ego ucumbaza ngo kubera iki ngo ata timu team nayo hari igihe bitabitahura ugasanga abagenzi bawe mbega ntibagutahura barimwe no mu baguca intege ego wa mugenzi wawe mfavye ugasanga niba guciye intege agati ibyo bintu kwapi ivyo bintu vy'imiziki bihe rekena n'ivyo bintu ubwabo kaguma upambana bon jerekana kamwe numva hari igihe akabazo kanyuma abantu benshi abaririmbyi hari igihe asora igikorwa akaca yicara ntarondere aba promoters erega abandi baririmbyi sorry gato sindaguciremo aba promoters nabo kubarondera ubufise support kuko n'amahera kubera ko hari igihe umuntu muganiriza tu dizo nko nka SIMBIZI ukaza ukamwicarika nk'ahantu ukamwicarika kuko umicarika umuvuga ngo Yesu ashimwe amahera ubufise urashobora kumwicarika ahantu ukamubwira ukuri kuko hari umuntu yemera gusa kuko niyo yaga n'aba manager bava nka SIMBIZI arashobora kumva haba ati jereka ndakumanaging ni waronka tuzogabura par exemple mugabo ni byiza ari mu bantu nifuza ko aba manager ariyo abantu ngaha mu Burundi babaye nk'aba manager banje no shima nende ndaguze nawe era hariho SIMBIZI hariho SIMBIZI akesi kandi urumva bose n'abantu naciye akesi yo urumva naciye mu ndirimbo ya ambera yego SIMBIZI na akesi uwundi ninde bari batatu undi ni sindamwibuka yego abo bantu ndashaka ko baba aba managers banje ego naho hatabona umunsi canke ejo canke mu mwaka uza mugabo fin du fin ndabashaka nko barashobora gutwara nk'akantu agashira nko kuri page ya Facebook asanga ibintu biravuma ego reka twizere ko iki kiganiro tuyikorera ubusa la prochaine fois maybe hazoba hagize ikizoba canke na SIMBIZI muzoba mwahuye tu kujya wifuza ko muhura kandi ibintu mugana kenshi atukana hano bamusaba ti ndagusabye ari umuntu ushaka ko muhura nyine tuwara kufana ndamwumvisha ikiganiro ete twazogira kivamo ego don't give up my bro asante sana thank you katugushimire cyane nije ndabashimiye si ibintu vyoroshe niteka muba mu nteko kuma espace nk'iyi nkavugiramo ndashimiye mwebwe ndashimiye n'abarongozi banyu mubandanye mutera imbere hama mushigikira n'impano zo mu Burundi abakunzi ba Gatech TV rero muramubona umusore wanyu Easy Boy Mr Easy supporting vraiment haburugwa muri twikundanire no tuzora no mu ijoro big up sana asante ciao.